Mi nombre es Jair Noel Hernández Lepán y vamos a ver el uso de la toxina botulínica como nuevo tratamiento para el bruxismo en comparación a terapias convencionales. La pregunta sería, ¿el uso de la toxina botulínica es un tratamiento eficaz y seguro para disminuir signos y síntomas del bruxismo en comparación con las terapias convencionales? La introducción es, el bruxismo es un trastorno caracterizado por el rechinamiento o apretamiento involuntario de los dientes, el cual puede generar dolor muscular, desgaste dental y limitación funcional. Aunque hay tratamientos convencionales como guardas y medicamentos, estos no siempre logran controlar adecuadamente los síntomas. La la toxina botulínica tipo A ha sido propuesta como una alternativa terapéutica por una capacidad para disminuir la actividad muscular y de reducir el dolor. Esto ha generado un interés en evaluar su eficacia, seguridad y ventajas en comparación con las terapias tradicionales. Justificación. El bruxismo afecta a mucha gente con repercusiones clínicas, funcionales y psicológicas. Las terapias tradicionales no siempre resultan efectivas. El uso de la toxina botulínica podría ser más efectiva, permitiría mejorar el manejo del dolor, la masticación y complicaciones. Aportaría evidencia sobre seguridad, duración y limitaciones, conocer a nivel estudiantil sobre su uso y cuándo es correcto usarlo como base para guías clínicas y protocolos. Objetivo general. Evaluar la eficacia y seguridad del uso de la toxina botulínica como tratamiento para disminuir los signos y síntomas del bruxismo en comparación con las terapias convencionales. Objetivos específicos. Revisar los tratamientos convencionales utilizados para el bruxismo y su grado de efectividad. Describir el mecanismo de acción y aplicación de la toxina botulínica en el manejo del bruxismo. Comparar la eficacia de la toxina botulínica frente a las terapias tradicionales en la reducción del dolor, movilidad y complicaciones asociadas, identificar los riesgos, limitaciones y seguridad del uso de la toxina botulínica en pacientes con bruxismo, proponer lineamientos que sirvan como base para futuras guías clínicas y protocolos de tratamiento. Variables. Como variable independiente es el uso de la toxina botulínica, la la independiente y la dependiente es disminución del dolor muscular y frecuencia del bruxismo. Criterios de inclusión, pacientes de 18 a 23 años, diagnóstico de bruxismo, síntomas y signos por bruxismo, consentimiento para participar. Criterios de exclusión, alergia a la toxina botulínica, uso de relajantes fuertes, aplicación previa de toxina botulínica en los últimos 6 meses, enfermedades sistémicas o infecciosas, criterios de eliminación, faltas a controles o pérdida de seguimiento, uso de otros medicamentos durante el estudio, aparición de efectos adversos graves. Tipo de estudio. Sería un ensayo clínico controlado para evaluar eficacia de un nuevo tratamiento, comparar los resultados de dos grupos, uno con un nuevo tratamiento y otro con el tratamiento convencional. Sería asignación al azar. Muestra. Sería primero un muestreo de conveniencia para reclutar participantes que cumplan con los criterios o características y muestreo aleatorio simple. Después del reclutamiento, los participantes se asignan por sorteo. Eh, Plan de trabajo. Sería primero la revisión de bibliográfica, buscar y leer artículos científicos sobre el bruxismo, tratamientos convencionales y uso de toxina botulínica para el marco teórico. Metodología. Establecer título, pregunta de investigación, justificación, hipótesis, objetivos, criterios, tipo de estudio y de muestreo y variables a evaluar. Reclutamiento de participantes, seleccionar pacientes que cumplan con los criterios establecidos, explicar el estudio, obtener consentimiento informado y asignar aleatoriamente a cada participante al grupo experimental o grupo control. Aplicación del tratamiento, administrar la toxina botulínica al grupo experimental, el grupo de control recibirá tratamiento convencional, evaluación clínica, registrar las variables dependientes antes y después del tratamiento, dolor muscular y frecuencia del bruxismo, análisis de resultados, analizar los datos por técnicas estadísticas para comparar eficacia y seguridad de la toxina botulínica, conclusiones y redacción final, interpretar los resultados obtenidos, hacer conclusiones y completar el informe final de la investigación. Presentación del proyecto, preparar el trabajo escrito para evaluación académica. Muchas gracias.